Бир-бирине булар сёйледи: «Не айтасыз Исаны гьакъындан? Сен не айтып боласан? Сен не айтып боласан?» Валлагь, булар айтды: «Валлагьи ла накъулу фигьи илла ма къала Аллагь». Болгъаны болсун, шо Аллагьу Таала Къуранда нечик айтгъан Иса пайхаммарны гьакъындан, шо кюйде айтабыз. Оьлтюрсе оьлтюрсюн, къойса къойсун. Бармакъ да къадар Аллагь айтгъан затдан биз башгъа затны сёйлемесбиз деп айтды. Пайхаммар гелтирген затны тюгюл эсе. Не зат боламса, шо себепли боламса болсун. Сонг къайтып биз къыйышдыкъ барыбыз да, арабызда сёйлесин шо Жаъфар бин Аби Талиб. Нажаши къайтарып чакъырды буланы. Ону янына гирдик дей, къайтарып шо баягъылай олтургъан уллулары жыйып, ачып китапланы да. Ону янына баягъы гирген Амру да, булагъа не деген, гетигиз десе де, гёресен, нечик иттилиги булан къайтарып ёл тапма къайда барагъан зат. Пача, бир къувалагъан адам тегин гьалда пачагъа гирип болмай. Къайтарып ёл шолар экиси де гирип, экиси де олтургъан шагьлар йимик. Фаламма сирна байна ядайгьи, биз ону алдына баргъандокъ, пача гьазир сорады: «Не айтасыз Исаны гьакъындан? Марьямны уланы Исаны гьакъындан?» Жаъфар айтды: «Иннама накъулу, биз айтабыз бизин пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан затны. Оьз яныбыздан бир зат да айтып болмай». Факъала, Нажаши айта: «Ва ма аллази якъулугьу фигь?» О не айта дагъы ону гьакъындан? Фаажаба, Жаъфар айтды: «Якъулу ангьу, ону гьакъындан айта: иннагьу абдуллагь ва расул. Шо Аллагьны къулу ва Аллагьны пайхаммары. Ва рухугьу ва калиматугьу аллати алкъагьа ила Марьям ал-азра ал-батул». Шо Марьямгъа Жабрайылдан таба, алайгьиссалам, уьфюрюп, шулай салгъан ругь калимадыр деп. Ай, атасыз тувгъан, зинадан тапмагъан, атасыз тувгъан Аллагьны шолай къулу, пайхаммар. Нажаши шу калималаны эшитген заманда деп айта: «Гьатта зараба биядигьил арда», ерге уруп къолуна шу кюйде. Ва къала, айтды: «Валлагьи, – деди, – Аллагь гьакъ учун, ма хаража Иса ибну Марьям амма жаа бигьи набиюкум микъдара шаъратин». Аллагь гьакъ учун, шо Иса пайхаммар, шо сизин пайхаммарыгъыз айтагъан зат, деги, шону гьакъындан тюк къадар да башгъа тюгюл деп айтды. Тюкню къадары чакъы да башгъа тюгюл. Ай, тап айтдынг тюз затны деген. О саялы Нажаши бусурман болмай не бола? Бусурман бола, неге? Неге тюгюл эсе, Иса пайхаммаргъа инангъан герти пайхаммар. Бу пайхаммарны гёргюнче Иса пайхаммаргъа инангъанлар бусурманлар. Иса пайхаммарны гёргюнче Мусагъа инангъанлар бусурманлар. Неге? Ширкге гирмегенлер. Аллагь деп айтмады. Гёрдюнг? Шо Аллагьны къулу ва пайхаммары деп оьзю де токъташдырды. Факъала, о заман танахаратил батарикъа. Танахара деп айта, баягъы савгъат алгъанлары бар чы. Савгъатлар, иш тюзелмесе, къайтма тарыкъ чы. Деп танавундан бары да ошатмагъанын билдирди деп айта бары да. Истинкаран лима самиу. Факъала, о заман пача айтды: «Ва ин нахартум». Нечакъы, нечик айта бу? Мунгулласагъыз да, шолай деп айтды дей. Шулар айтагъан зат тюз деп. Сумма илтафата ва къал, сонг бурулуп пача булагъа айтды: «Изгьабу фа антум аминун». Сиз барыгъыз. Сизге тийген адам, мен ону чечемен масъаланы. Парахатсыз мени шагьарларымда. «Ман саббакум», тийме чи къайдан, сизин бирев сёксе, гъурима, гъарима, шогъар язылажакъ штраф. «Ва ман тааррада лакум», амма ким сизге тийип зат этип къойса, укъиба, огъар азап да болур деп айтды. «Валлагьи», Аллагь гьакъ учун, «ма ухиббу ан акуна ли жабалун мин загьаб». Ант этип айта, мен сюймеймен дей, бир тав алтын болгъан буса сизин орнугъузда, мен шону сюймес эдим гьали деген. Ай, тавлардан алтындан сиз магъа гьали артыкъсыз деди. Оланы савгъатларын алышдыражакъмы деп. «Ва ан юсаба ахадун минкум бису». Магъа шо тав алтындан эсе, сизге биригизге тийип къоймакъ магъа ямандыр деп айтды. Сумма назара ила Амр, сонг Амргъа да, ону ёлдашына да къарап айтды: «Рудду ала гьазайни ражулайни», шу эки де адамгъа савгъатларын къайтарыгъыз деп айтды. Мени огъар къуллугъум ёкъ деп. Озокъда, пачагъа берген савгъатлар къайтгъан сонг, о бирисилерине къоймагъандыр олар, ишигизни арив юрютмедигиз деп. Къалат Умму Саламат айта: «Фахаража Амру ва сахибугьу». Шол заман Амру да, ёлдашы да башларын салландырып, бир де башгъа тюгюл деп айта, къуйругъун, къою къачагъан гьалкъа бола чы, шо кюйде гетди деп айта. Умут уьзюп. Амма нагьну, биз Нажашини янында бек арив яшадыкъ деп айта. Бек абурубуз булан сыйланып. Шо кюйде Жафар да ва оьзюню къатыны да ва башгъа бусурманлар да Мадинада 10 йыл парахат яшай деп айта. 10 йыл. 10 йылны ичинде озокъда олар бош турмагъан, савлай шо Нажашини халкъын кёбюсюн бусурман этген. Арив къылыгъы булан, арив сёзю булан, озокъда, о пача буланы гертилигин билген сонг, динни даими къойгъан, бар, неге, парахат чы адам. О вакътиде сёйлемей, къачан сёйлежекди асгьабалар? وفي السنة السابعة للهجرة, Маккадан бусурманлар Мадинагъа гёчюп, еттинчи йылда Гьабашадагъы бусурманлар, бириси бусурманлар булан бирче, гьали Маккадан бусурманлар Мадинада ерлешген заманда, нечик де Пайхаммарны янына къайтарып, гьали парахатлыкъ болгъанда жыйылайыкъ деп геле. Дагъы хабар геле Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар да Хайбар къазаватдан геле тура болгъан. Мадинадагъы бусурманлар булан барып, Хайбар деп айта, бек уллу къазанч, жугьутлар булан дав болуп, лап бай центрлерине бусурманлар алгъан шоланы. Байлыгъы да, бар заты булан. Шо давдан къайтып геле болгъан Пайхаммар, асгьабалар. Шонда сююнген деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Жаъфарны гёрюп, баягъы узукъарын. Ва айтма да айтгъан деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «ما أدري بأيهما أنا أشد فرحا». Мен билмеймен деп айта, бугюн не затдан мен бек сююнегеним деп айтды. Къара, бусурманлар нечик арив яшавда яшай эди. Нечик уллу шатлыкъ эди бусурманлагъа, о уллу жугьутланы байлыгъын алып, шо жугьутланы шагьарларын алып гелмек де, Жаъфарны шону булан тенг этди. Шонча уллу затда шу да, къайсы булан бек сююнейим, билмеймен деп айтды. Гьатта шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къучакълап Жаъфарны эки де гёз арасы, мангалайындан оьпме де оьпдю деп айтды. أبفتح خيبر أم بقدوم جعفر؟ Хайбарны алгъаныма сююнейимми, яда Жаъфар гелгенине, къайсына шо сююнч этейим? Тек бу асгьабаланы да ва башгъа Мадинадагъы факъирлени де сююнчю бир де кем болмады Пайхаммарны сююнчюнден деп айта. Асгьабалар да, айрокъда факъирлер бек сююндю деп айта Жаъфар Мадинагъа гелгенде. Неге факъирлер сююне? Факъир, Жаъфар факъирлеге бек рагьмулу болгъан. Шо факъирлеге кёмек этмекни гьайында болгъан. Гьатта إنه, Жаъфаргъа ат къоюлгъан болгъан, بأبي المساكين, мискинлени атасы деп. Шончакъы да гьайын этеген саялы. أخبر عنه أبو هريرة, Абу Гьурайрат асгьаба айтды, башында да айтгъан эдик. كان خير الناس لنا معشر المساكين. Абу Гьурайра, биз эсгерип турабыз чы, Абу Гьурайрат асгьаба айтды деп гьадислерде кёп эсгеребиз. Шо гьадислени бизге гелтирген асгьаба айта, мискинлени арасында шо да. Лап да бизге яхшы адам эди деп айта Аби Жаъфар. Шолай гёз къаратагъан. Бизин уьюне алып барып, бизин ашата эди деген. Гьатта уьюндеги ашы битсе, шо бола чы ялгъанны тюбюнде къалгъан зат, шону да чыгъарып бере эди. Шончакъы да бир затын да къоймай бизге бере эди деп айта. Шонда къалгъан майы бар буса, шону сюртюп, шону ашап болагъан кюй. Гьеч бир затын да уьюнде къызгъанмай эди. لم يطل مكث جعفر بن أبي طالب. Гьали 10 йыл туруп, Гьабашада, Мадинагъа гелип, кёп аз заманда турмай Пайхаммарны янында. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, биз билебиз, давлагъа юрюп турагъан вакътиси эди. Аскерни онгарды, шо биз кёп эсгеребиз шунда, Шамгъа багъып, 3000 бусурман 300 000 капирлеге къаршы чыкъгъан давда. Шо биз айтгъан эдик чи, уьч башчы бар эди деп. Зайд бин Гьариса, Жаъфар бин Аби Талиб, Абдурагьман, Абдуллагь бин Равагьа. Шу уьч де асгьабаны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечакъы кёп сюйсе де, нечакъы сагъынса да, Аллагьны ёлу, Аллагьны калимасын оьр этмек алдын давгъа йибере. Уьчюсюн де башчы эте буланы, бири оьлюп къалса, экинчиси, экинчиси оьлсе, уьчюнчюсю деп. Шонда биринчи башчы этди Зайд бин Гьарисаны, онда хабарын эсгердик алда, оьзлеге Аллагь рази болсун. Эгер Зайд оьлсе яда яраланса, сизин башчыгъыз болур экинчиси Жаъфар бин Аби Талиб деди. فإن قتل جعفر, яда эгер Жаъфар оьлсе, яда яраланса, فالأمير, сизин башчыгъыз болсун Абдуллагь Равагьаны уланы. فإن قتل, Абдуллагь да оьлюп къалса, яда буса яра салынса, فليختر المسلمون لأنفسهم أميرا منهم, бусурманлар оьзлер оьзлеригизге биревню сайлагъыз деди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу аскерни олагъа йибереген заманда башындан окъ билмей эди ончакъы олай кёп болуп алагъанын олар. Йибере эди, къара, бир кюю булан астаракъ бир ерден, бир ерден туруп алар деп. Тек олар билип, кёп зат жыйылып алгъан эки якъдан. Бусурманлар шо Муъта деген шагьаргъа, юртгъа етишген заманда, Шам, шо гьали шо сириялар, Сирия шагьарны, гёремисиз, шо вакътиде де болгъан, шонда уллу дав гьали де бар. Аллагь рагьмат этсин, я Аллагь, Аллагь балагьны гётерсин, я Аллагь. Дагъы шо Урдунну да экисини де арасында булар баргъан, бусурманлар, шо ерде къараса, 100 000 онгарылгъан бирлери, 100 000 бир дагъы римлилерден онгарылгъан о. Бир дагъы 100 000 араплар да жыйылып къошулгъан олагъа. Гьар тюрлю. 100 000-лер булан 200 000, 300 000 бар деп айта бир дагъы. Гьали мунда 200, бир дагъы затда 300 000 адам жыйылгъан болгъан. 100 000 араплардан къошулгъан, 200 000 олардан болгъан. Къайда барагъан савра? Онда бусурманлар, асгьабалар жыйылгъан, бусурманланы санаву 3000 болгъан. Къайтайыкъмы, къайтмайыкъмы деп бирлери, пайхаммаргъа язайыкъмы? Гьасили, нечик де шонда бусурманлар арасында Халид бин Валид де болгъан, олар: «Язмайбыз. Биз чыкъгъанбыз шагьит болмагъа, Аллагьны динин гётермеге, бизге башгъа ёкъ. Олар 100 000 болсун, миллион болсун. Шо кюйде дав этебиз». Къысгъача айтгъан заманда, о давну хабары уллу. Биринчи дав урунгъандокъ Зайд бин Гьариса йыгъылды деп айта, шагьит болуп. Тек арт бермеген кюйде. Оьзюню хабары айрыча. Сонг Жаъфар бин Аби Талиб минип атына да, оьзюню аты болгъан муну арив, атын да сойгъан деп айта. Оьзюню къылычы булан атын да сойгъан. Гьали отлабан деп ойлашгъандыр дагъы давда. Атым булан шолар пайдаланмасын. Мен Аллагь учун къоллап тургъан атымны шолар, капирлер, оьзлени пайдасына къолламасын. О саялы гьали кёп гёресиз, эшитесиз. Къан садагъа эте, ол жаны чыкъгъынча къан садагъа эте деп. Шо къайдан гелген билемисиз? Китапларда айта, шо къан садагъа биринчи этген адам Жаъфар деп айта. Оьлгюнчеге оьзюню атын союп, бусурманлагъа къоя къоюп. Биринчи адам деп айта, шондан гелген къан садагъа. Жан бергинче алдын бир зат садагъа этмек, муна шондан гелген. Ва гьамала рая, байракъны да тутуп, римлени шо сафларыны арасына гирди, назмулар айта туруп. Я гьаббазал жаннату ва кътирабугьа, таййибатун ва баридун шарабугьа. Эй женнет, нече де арувсан деп айтды. Нече де, женнет, ювукъсан деп айтды. Нече де арив ийисинг де, нече де арив салкъын сувларынг да деп, оьз-оьзюню бирден-бир женнетге дамагьын чыгъарма башлады. Ва руму, руму къад дана азабугьа, кафиратун баидатун ансабугьа, алайя иза лакъайтугьа дирабугьа. Муна Рум, булагъа азап ювукъ болду деп айтды. Мен ёлукъгъандокъ чу этермен олагъа бир башлап этегенни деп, оьзю болагъан чагъы шолардан дав этип къырды деп айта. Гьатта асабатгьу, оьзгъар бир яра тийди, онг къолун гесди деп айта. Фа ахаза раята бишималигьи, онг къолу гесилген заманда артгъа къачмады, бир башгъа адамгъа байракъны бермеди, шо байракъны сол къолу булан тутду. Фама лабиса, аз да къалмады, уруп сол къолун гесди деп айта Жаъфарны. Фа ахаза раята бисадригьи, о заман шо байракъны эки де терсеги булан тутду дей. Фама лабиса, Аллагьумма салли ала Мугьаммад ва ала али Мугьаммад ва саллим. Шо тутгъан кюйде узакъ къалмай деп айта, артындан башына урду деп айта. Асгьабалар бугъар бек яра тийгенин гёрюп, муну бир якъгъа алып тайдырып эсгере. О заман муну гьалы битип барагъан заманын гёрюп, бугъар сув берген дей, сув сама ич деп. О ерде бу айтгъан дей: «Ичмеймен сувун», — деп. «Ярай, неге ичмейсен? Мен оразаман, мен оразамны женнетде ачма сюемен», — дей. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Ахыр тынывубуз женнетде ораза тутгъан кюйде Жаъфар йимик ачмагъа, я Аллагь. Шо кюйде Жаъфар, радияллагьу ангьу, Абу Талибни уланы, жан берди деп айта, оьзюню эки де алдагъы башчы ёлдашлары булан ёлукъмагъа ва сыйлы болгъан пайхаммарлар булан ёлукъмагъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу давда ортакъчылыкъ этмеди оьзю. Бу давгъа гъазават деп айтылды. Бу дав, Пайхаммар бармагъан давгъа гъазават деп айтылмай, сарият деп айтыла. Тек бугъар гъазават деп айтылды, шончакъы да гючлю болгъан саялы дав. Бу хабар Аллагьу Таала Пайхаммаргъа билдирди. Оьзю онда болмаса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар оьзюню шо давдагъы башчылары оьлген заманда, она гьали Зайд оьлдю, гьали Абдуллагь оьлдю деп оьзюню асгьабаларына хабарлап тургъан, гёзьяшлары да агъа йылай туруп. Сонг Жаъфарны хабарын да айтгъан, муна Жаъфар да гетди. Бираз замандан оьрге багъып къарагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Ва алайкум ассалам ва рагьматуллагь», — деп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам салам къайтаргъан. Асгьабалар сорагъан: «Я Расулаллагь, кимге салам къайтарасан?» Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Муна гьана гьали бизин яныбызгъа Жаъфар гелди», — деген. Женнетде Аллагьу Таала буну эки де кесилген къолуну орнундан Аллагьу Таала бугъар эки къанат берди деген. Шо эки де къанат булан учуп айлана женнетде деген. Эки де къанаты къангъа боленген, багъанчыкълары да шолай къангъа боленген. Шолай гелип, гьали бизге салам бере тура деген. Шону саламын къайтара эдим деген. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Жаъфарны сюегенде йимик, Жаъфарны яшларын да сюе болгъан. Башгъа адамны йиберме болмай Жаъфарны къатынына. Оьзю арив кюйде англатайым, билдирейим деп, Жаъфарны уьюне багъып тербене. Къараса, Жаъфарны къатыны хамур басып тура. Яшларын да жувуп, кириндирип, арив майлап, арив опуракълар да гийдирген, давдан баягъы атасы сав къайтар деген умут булан. Къалат Асма, айта гьали бизге бу хабарны Жаъфарны къатыны. Фаламма акъбала алайна. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мени уьюме багъып гелме башлагъанда, дей, раайту гъулалатан минал гьузни тувашшигьу важгьагьул карим. Мен Пайхаммарны бетинде гёрдюм деп айта, бир пашманлыкъны аламатларын деп айта. Оьзюню сыйлы болгъан ачыкъ юзюнде пашманлыкъны аламатларын гёрюп, фасаратил махавифу фи нафси, мени къаркъарамны жимиллеп йиберди деп айта сан-саным. Гъайра анни, тек болса да мен сорама сюймедим. Къоркъуп, яман затны эшитермен деп, Пайхаммаргъа сорама сюймедим, не иш бар, не болгъан деп. Фагьайя ва къал, Пайхаммар хош гелди де этип, бизге арив саламны берип, айтма да айтды. Иътини би авлади Жаъфар. Къайда шу Жаъфарны уланларын гелтир гьали деп чакъырды дей. Ва даавтугьум, о яшланы чакъырдым дей Пайхаммарны янына. Олар алгъасап бары да чабып Пайхаммарны къучакълады деп. Бири-бирин оьтюп Пайхаммарны къучакълады. Бары да биринден эсе оьтме сюе Пайхаммарны къучакълап. Фа акабба алайгьим, Пайхаммар да оланы бек къучакълады. Ва жаала, къучакълап, гьарисин айрыча ийислеме башлады. Ва айнагьу, гёзьяшлары экиси де агъа тура. Факъулту, мен айтдым: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, би аби анта ва умми, атам, анам къурбан болсун сеннен. Ма юбкик, не зат сени йылата, я Расулаллагь? Абалагъака ан Жаъфар ва сагьибайгьи шай? Сагъа хабар гелдими Жаъфарны ва ону ёлдашларыны гьакъында?» Къала, о заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам арив кюйде англатды гелгенни. Олар уьчюсю де бугюн шагьит болуп Аллагьны ёлунда жан берген. О хабарны эшитген заманда гиччи яшланы бетиндеги иржаюву да токътады деп айта, анасын да гёрюп йылайгъанын. Гьынкъытып анасы йылама башлады. Ва жамаду фи амакинигьим. Булар барысы да еринде къатып къалды деп айта, оьзлени башында, уьстюнде чымчыкълар токътап болагъан кюйде деп айта. Амма Расулуллагь, амма Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, фамада, дагъы сёйлеме зат да билмей, ва гьува юкафкифу абаратигьи, оьзюню калималарын айта туруп гетди. Аллагьумма ахлуф Жаъфар фи валадигьи. Аллагьым, шу Жаъфарны яшларына сен гёз къарат. Аллагьумма ахлуф Жаъфара фи агьлигьи. Аллагьым, шу Жаъфарны агьлусуна да сен къарат деп гёз къаратып, Аллагьгъа дуаларын эте туруп, сыйлы болгъан гьар тюрлю Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам буланы янындан гетди. Сумма, сонг, къала, айтма да айтды дагъы да: «Жаъфарун фил жанна». Жаъфар женнетде. «Жаъфарун фил жанна». Жаъфар женнетде деп. «Лагьу жанагьани мударражани биддима». Ону эки къангъа батгъан къанатлары бар. «Ва гьува масбугъул къавадим». О эки де аягъы да къангъа бёленген деп. Шолай арадан уьч гюн гетип, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Асманы янына къайтарып барды. Асма бираз къант этди. Гьар бир оьзюню гьалларын эсгерип, къыйынлыкъларын. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Сен бу яшлагъа етишип болмажакъман, ярлылыкъдан къоркъамысан? Фа ана валийюгьум. Мен буланы валисимен. Фид дунья, дюньяда, вал ахирати, ахыратда». Ва даа алайгьим, олагъа дуа этди деп айтды. Сонг да бу хабардан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Иснаъу ли али Жаъфар тааман». Шу Жаъфарны агьлуларына аш этигиз деп айтды. Шу Жаъфарны агьлуларына аш этигиз, булагъа къайгъы гелген, халкъны ашатмакъдан гьай ёкъ, болмас деген. Ай, мундан англашыла, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам неге буюрду Жаъфарны агьлуларына аш этигиз деп? Ай, оьлю оьлген заманда оьлюню ругьундан ашатмакъны динибиз арив гёрген. Тек ашатмакъны арив гёрген, динде айтагъан кюйде, хоншулары. Неге, оьлюню есилерини башгъа къайгъылары бар. Амма бизде буса гьали шо къайгъы салына алгъан шо оьзю оьлюню есилерине. Тюз кюйде шо къайгъы болгъан заманда хоншулары шону гьайын этме тарыкъ. Озокъда, хоншулар да гьайын этер эди, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларыны заманында йимик ашлар этиле буса. Гьали намуслар кёп болгъан, о намусну бирев де алма сюймей. Сонг Пайхаммарны дуалары бош боламы? Бу Асма оьзюню эри Жаъфарын тас этген сонг, шулай Аллагьгъа да сабурлукъ этип, яшларына тарбия бермей къалгъан заманда, арадан бираз гетип, Абубакар асгьаба шу Асманы къатын этип алды дей. Шу Абубакар асгьабагъа тувма да тувду Мугьаммад деп шу Асмадан улан. Сонг Абубакар асгьаба гечинген заманда Асманы къатын этип алды ким? Пайхаммарны гиеви, Абу Талибни уланы Али асгьаба, бусурманланы башы, радияллагьу ангьу. Нечик о баракатлы къатын болма тарыкъ. Гезик булан эрге бармакълыгъы биринден бири асил, сыйлы адамлагъа. Гьали бизде бир алим адамны къатыны бир алим адамгъа къатын болуп барса, уллу айыплар этер эди. Амма динибизде ёкъ зат олай зат. Къатын гиши, айрокъда олай яхшы къатынлар, эрде болма тарыкъ. Сонг Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, оьзю гечинеген заманда Асмагъа васият этген: «Мени сен келиндирерсен», — деп. Дагъы адам жувмагъан деп айта шунча сыйлы асгьабаны, бусурманланы халифасын. Неге тюгюл эсе, Абубакар асгьаба билген шо къатынны неге бар гьалны, баракатны. Ахыры оьзю дюньядан гетеген заманда да оьзюню чархы ахырынчы айрылагъан Асма болгъан кюйде. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге, барыбызгъа да ва бары да бусурманлагъа насип этсин, я Аллагь, шу Асма йимик Аллагьу Таала рази болагъан кюйде, эрлер де рази болагъан кюйде шолай къатынланы. Аллагьу Таала асгьабалар булан бизин женнетде жыйсын, я Аллагь. Буланы эсгермек булан, буланы сыпатлары бизге де гёчсюн, я Аллагь. Буланы нурлары булан нурланып, Пайхаммарны сююп, Пайхаммар буланы сюйгенине йимик, Аллагьу Таала бизге де шолай сюювлени, нече аз айып бусакъ да, Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сыйлы болгъан Алгьамны гьурматындан. Аль-Фатигьа. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.